Cześć, powiem krótko. Duże, masywne i wydajne chłodzenie. Przed Wami recenzja i test ogromnego chłodzenia typu Tower Silencium PC Grandis 3. Oglądajcie. Przedstawione chłodzenie to podwójna konstrukcja typu Tower. Radiatory posiadają standardowe, gęste ożebrowanie oraz 6 ciepłowodów, których końce są równo rozdzielone na 2 radiatory. Ciepłowody są zatopione w całości w miedzianej stopie radiatora, co znacząco przekłada się na poprawę przewodności cieplnej w stosunku do innych produktów, gdzie miedziane są tylko rurki cieplne. Producent deklaruje, że Grandis 3 bez większego problemu obsłuży nawet jednostki 10 lub 12-rdzeniowe pracujące w trybie boost lub podkręcone manualnie. W zestawie otrzymujemy 2 różnej wielkości wentylatory Sigma HP z łożyskami hydraulicznymi. Pierwszy, 140 mm, rozpędza się do 2500 obrotów na minutę, a drugi, mniejszy, 120 mm, osiąga maksymalnie prędkość 1600 obrotów na minutę. Wentylatory są bardzo ciche nawet przy pełnym obciążeniu procesora. W moim przypadku Ryzena 2600 przy wyższych obrotach słychać tylko delikatny szum. Producent zwraca uwagę na fakt, że zastosowanie 2 wentylatorów powinno również poprawić chłodzenie sekcji zasilania płyty głównej. Grandis 3 ma możliwość montażu zarówno w soketach AMD, jak i Intela za sprawą dołączanych do zestawu adapterów oraz śrub mocujących. Do zestawu dołączona jest również pasta termoprzewodząca Pactum PT2, która będzie wystarczająca dla większości użytkowników. Informacyjnie nie jest ona od razu zaaplikowana na podstawę radiatora. Chłodzenie posiada wysokość 159 mm, a co za tym idzie, nie do każdej obudowy się zmieści. Ważnym aspektem, na który należy zwrócić uwagę przed zakupem, to wysokość Waszej pamięci RAM. Jeśli posiadacie standardowe kości bez dodatkowych radiatorów lub ich specjalnych powiększanych wersji, nie powinno być problemu z montażem. Przedni, mniejszy wentylator można podnieść o około 1,5 cm, co w większości sytuacji powinno rozwiązać problem konfliktu z pamięcią RAM. Montaż chłodzenia jest bardziej skomplikowany niż przy zwykłych jednowieżowych chłodzeniach procesora. Film, jak prawidłowo zamontować Grandisa 3, znajdziecie w linku na górze filmu. Jak zwykle najwięcej trudu sprawiły blaszki, które mocujemy wentylator do radiatora. Przejdźmy do testów. Pomiary były wykonywane na pasie termoprzewodzącej Therma Grizzly Cryonaut i procesorze Ryzen 5 2600. Temperatura procesora w trybie bezczynności oscylowała w okolicy 25,5 stopnia, co daje niewiele gorszy wynik niż przy zastosowaniu chłodzenia wodnego i o wiele lepszy przy jednowieżowym Spartanie 4. Pod obciążeniem uzyskujemy temperaturę w okolicy 54 stopni, plasując Grandisa 3 idealnie pomiędzy Spartanem 4 a Navisem 280. W kwestii temperatur elementów płyty głównej Grandis 3 za sprawą swoich 2 wentylatorów owiewa niektóre elementy płyty głównej, obniżając ich temperaturę w spoczynku. Pod obciążeniem sytuacja nie ulega drastycznym zmianom. Temperatury dla chłodzeń typu Tower są praktycznie równe. Producent zapewniał o niższych temperaturach sąsiadujących podzespołów, jednak nie jest to znacząco zauważalne. Podsumowując, za około 200 zł otrzymujemy duże, wydajne i ciche chłodzenie, które idealnie sprawdzi się przy procesorach posiadających co najmniej 8 lub 10 rdzeni. Konstrukcja dwuwieżowa drastycznie zwiększa rozmiar chłodzenia, ale też poprawia jego wydajność. Warto sprawdzić, czy nie będzie ono tworzyło konfliktu z pamięciami RAM oraz czy nasza obudowa po prostu je pomieści. Czy potrzebujesz takiego chłodzenia? Odpowiedź należy do Ciebie, ale jeśli masz wątpliwości, napisz je w komentarzu, chętnie pomogę. Jeśli film Ci się podobał, zachęcam do pozostawienia łapki w górę i subskrybowania kanału, aby nie przegapić kolejnego filmu. W razie pytań pozostaję do Waszej dyspozycji w komentarzach. Dziękuję za uwagę, cześć!